Nahol, nahol jiuva na. Hung lut ta. Ipi ham nasei nom u? No cow. Na kan hoi lut hi o. Live chat na. Keini ha mu behseh uvin na. Kei kamel namu jing u toh. Wow. Atin lou chu ahoi tou e. James Munlo, good morning. Good Khangkim, good Khangkim. Morning ba hi ngam ahitam kanti. Kina kache hon kahung lhun a ka imut chu. Tu chu kahung khah bep e. Nang jong kei tabang nahi di dan ahi na, oi Pu James hi. Nilhah tila imu a tu chu hung thou bep ma hi di dan. A nail polish hi nadei lou o. Hoiya kila ham? Kol bep jing. Kol khuti a ho hi. James Munlo, hoiya, ipi ong hoiya. Live hung kilut popo le na, najinu lam te ana hol hol uva. Nahol se ani hilou chu, ken jong kahol, kahol. Hoilanga va aji ang, ken jong kahol hol jing ji. Tuni lhah na ana kan hol doh hi o. Keini mu chim val phat uva chu, kan ha kimusah lou hitai. Chi keini mu jing uve na. Atui ni kabol bol a ve tang kamai jong dim lhai jeng ta. Kaloinu toh nana kihouduh hi tuni lhah hi o. Mu a ibola nakoi ham? Kakoi poi. Microphone ka on hila. Kija lou va ham? Hin sei o. Sopi. Atah ba amutna um a ham, iti ham hin sei o. Tilou le. Microphone vang hi ka on ahin na. Hello, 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 hello. Hello, check, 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 hello. Hin sei vo, kija hinam? Mut in nakoi in ti in James hin. Hello, hello, hello. Hello, check, check, check. Hello, sopite. My wife has arrived tonight. Tonight itself. Vom najinu hoi e sopi, okay, kadei chu ho. I like it. Chongboi Chongloi kamu khat ahi in lunghel um e pau. Nang potnu naloinu toh kakihou diu hi. Katei in thei da pai kit uve. Kapon e, kapon e, kavah doh e. Duty a kache diuva dung langa ho. Chongboi Chongloi kiha ja dan pau. Okay. Langa sopipa James in mut a ibola nakoi ham anti jeh a chu na. Kaga check hi. Hello, hello, hello. Kihou vun, kihou vun. Nasei nom, nadoh nom um le. Nakihou jing thei u hi, aboina umpoi, kei vang neimu chim val diu hitan na. Kimboi Lhouvum kija val val. As kei kaha pau kit ta hala pau lou di kati. Iti dan a hi kakitim thei mong mong lou ham o pau hi. Kalung adong behseh jing hi. Super glue khat kikoi lou le. Mihing akihi jeh in na. Pau lou thei kahi ji poi. Pau lou di kati jong le. Kajinu kaloinu phat peng hi kati jong le. Kahom tho cheh, kahom tho cheh, tu cheh hi kasei ing kating, aban le vang ama kati kit. Hitia kabol bol le na, ama phat chang man ji lou hin hijong le. Nan doh u le chun hung pau di hinge. Chongboi Chongloi namin a pau ajao ji ahi pau. As, kihe talou hu kamin jong hi, kapoh lel ham, kapoh jang val ham, kapoh khop lou ham na. Pau. He pau kiti hin na. Atamjo hin dei chu ma chun u pau eiti jiuvin na. Chongboi Chongloi naloinu min la aman kisei nante. Chu ho vang chu apau thei lou hi ngal lou na le. Amin ho beh chu hin kisei nante. Hung kipan pan u. Min naloinu min ti. O chu bula nan kisei tang. Nga sei le chun hi jeng chu kati. Aboina di um ha chu. Ka sei tong. Spelling bol tho o le. Na sei nom lou le spelling bol tho. Ni nang na do chu. He ka ti je, chi pau yan che, chi bang se a chi kikhoto. What is your name? What's your name? Ka din, ga sei jing tang. Ipi am? Na min lo. Ta lom lom a. Sei tang. Nangin sei in ka ti le sei tang in ti kit. Amin ne neo he ong. Go hai sing sun. Mickey Thang Ermun, oh, love you. Okay, bro, I love you too, Mickey. I love you, the deep of my heart in the pressure. I love you, Mickey, but don't love my wife, okay? Muhammad, class 9, rule 6, Momo. Ipi kit tam, Muhammad, class 9, class 9D, rule 6, Momo. Okay. Class 9 ka simin. Roll number 6 ka hin, Momo ka du e, Momo ka ne ji. Ti kisa dan hin kena. Muzami ti ha. Chongboi, Chongloi, ne neo, Papau hin ipi pi, na ne sa na hiti hoi ham. Okay. Choose the correct answer. Answer the question. Atui tui ka ne pi lo. Kisei ti mo chu. Min nang na hol hol ji a. Ipi chu bol tin lou na kinu mana. Tin lou na kinu mana. I bol thei sa. E ka tiu ga sei tung. Ipi ong. Laiya question ho chu ipi ong ati kit ni ta lom lom a. Ipi pi na ne sa a na hiti hoi ham ati chu. Ipi ka ne sa ko. Ipi na ne sa. Hut lo ong. Enzyme ong. Mickey Thang, wow, nice wife. Okay, of course. She's a very nice guy. Mickey Thang, cute wife. Okay, cute also. Nice also, very beautiful. Don't delete it. Bragan na ne sa ham, Bragan. He, ka ti kun jong Bragan ani, hai ta lom lom a. Ni adi hi jat la a. Mo in ti ei le. Mickey bro. Tuni, Hazura kamai hoi ahin. Il ning ve, tuni lha chakhat na hung um a, mo mui mai anyway, looking great. Of course, thank you. I was so happy. I was looking at great in the great Khali. Mo nui nui ji hi tung mi kidonbut ji, so nangin le donbut ji lo. Tua min nan doh doh phaten na donbut di ta sa. Choose the correct answer, match the following, fill in the blank. He Kim Chongloi u pau. Tui tui ne sa hi jong le chun ahoi, ahoi ahi na loi nu sa, okay. Ahoi se, hello, ahoi na. Ti na lai di chu chu ve ta. AHOISS, ahoi ti chu hoi mong mong ti tin jan ta chu. Very, very beautiful ti. Ni nge ama hi mel hoi hi apianpi hi na. Mel hoi hi apianpi hin. Tua bon hi iti sei dam. Ahoi na chu chul lou vanga chu phale sile mi cha li ne hitan. Ka mu pat ni chu na in ko ten na. Bong e tuya nan sil ham ka ti le u. Hoi behseh nin tin. A mel hoi chu kidang e, Nepali dong kilou e. Khat khat khun kol Nepali hi sa jiu. Ti a chu tin lou jong sanpi khat an kinu ana. Esto hoina man pare ko. Kan lamsah de ham Nepali la. In kihoupi pi vo. Tin lou a kinu man in kibol thei sah hen hun ka thi ma. Kisel tan te. Ti bol. Ama se hello ken jong khat ya an dol pen gen khat ka khona ka kibu in tin he ka ti. Min e ho jong le na. Mu bole e lu a. Chi a chu aman, chi a, ei na sei chi a chu ka thang to ma kan le thu he. An dol vel gen khat ka khona ka kibu in tin. He ka ti cha jong ka cha tu thei lou he. Ka khot jong chu na ka kiu ka kam in tin le. I pang kigum sa kibol thei sa chu. Hichi an dol pen khau kibu po in ti chu kichai de e. Kichai vot e. Ani kiho uvo sopite ho ipi dinga aman ho lou ham. Kei non stop ma ka pau ji toh nei hethem uvin lang. Ama toh nei kiho uvin lang, nei hi uvin live ka hung lut le kei hi le, dei phat phat le na. Phat um po po a network um a, net pek um le chun ka tu tu na, a live hi le video hi le bol thei chan chu ka bol jing hin na. Ka loinu vang hi le chuti lou hin. Ka le chun, atum tum a hung na kitong aman mun chom a toh en jong chom a kitong. Hijeh jeh a chu hoi po a chu video kisem khom man behseh ji lou ti de hitan. Live ho jong chu kihung lut khom man behseh ji lou hin. Hijeh a chu tuni lha na, tuni jong chu na tong hi hon leng hoi a. Ka hung live khom jou hon di ham. Tuni chu i moi ta. Tuni chu, kin a na. Tute kin khat na ka che hon le, ka hung lhun hon le na tong kihi lou jeh a ki ol jeh ma e tai. Bu ne sa kihung lhun le. Nom ta a chu kichol thei hi lou le. Kisil theng bu kihun thu ti ho chu um ta lou na tuni a dinga chu che a chu. Live ka hung lut khom ji hon kei chu hi le nei mu jing uvin. Live hung lut jong le sei thei thei sei uvin la jong ka san, thu jong ka sei in, lam ho jong hi ka bol jap jap jin. Ka loinu vang hi le hoi po va na. Live a jong hung jao jou ji lou hitan. Ka toh khom hon a, mun khat na ka toh khom ipi chu na hin khiu khiu ha. Tui da, tui. Themkhat, cleanliness dom a um di chu la. Tin lou na kinu man a. Chu ya chu ka jinu toh hin, tuni lha hin na. Phat kilem pet sa kiti a, jing ni lha lang, thai ni lha lang ho le chun sei thei hi pon na. Mun chom chom a na tong a ka hung kon doh kit hon ting le chun. Live ho jong hoi po a kan bol khom hon lou di a chu na ho dinga jong, a ve ho dinga jong chance phat a he na. Na doh nom nom na kidoh thei u. Ipi lampang a na kihoupi diu ham ama vang hi le, na kihoupi pat na diu chu. Muchi thu na. Tukum lou itep na vah nam, lou na kikal chai hitam, ipi pi muchi bol di na ti am. Ti ho a kihoupi nom jong chu um jong le hin tin. Adang dang na sei nom u jong le hin dong uvin lang na. Nan doh dungjui uva chu. An sia donbutna chu nan pe diu hi nge o. Ama jong hi, sei ji bang uva chu ka video ho a jong ka sei ji in, i sei sei jing tauvin na. Tu gei hin a kidoi behseh hi lai in iti le hin. Iti le hin hung kilham lha a, na vahna, lung kilhapna, na vahna hi an nei a. Anup agot hi na in sei khum diu ham. Hiche camera lens mai a hi na. Anup agot na thu an sei a kei umlouna a jong, bol thei thei a bol tham ti pa chu i kinepna u hin o. Jong le mihem chu nam phu a kibol thei lou hin na til lai kiam kul set banga chu tulai chu hithei lou hita na. Chihna thepna ahilou le vannoi khantouna chu asan asan chapang ho jing jong, chapang neo cha cha jing jong, nam phu, Ahilou le force a hi koima hi kibol thei lou hi tan o. Ajeh chu, iti sei dam mihem hi advance val ti di hi tan na. Chia chu tilai, camp crusade ho banga chu, camp crusade um a hung le tilai a chu i pate ho ahilou le, i pu i pate hung chu na sei jong kija jin. Min camp crusade abol jong le, tao ta, tao ta ti anam phu a, sambu ching po va ama na ape to, abe to ko ma na nam phu a chu pin tha na, na hol sa a. Hiti a chu, camp crusade ho hung ana chepi jiu hin. Tulai a chu mihem chu eima, eima kigel na. Ju le sa a kibol khat ahilou le, lou le ai ni khat, thil phalou bol khat jong chu khat nin boipi pi hen lang, sei sei hen lang, tilkhou hen lang ahilou le, thil phalam a chu puidoh tei gu hen lang iti jong le. Mihem a bolpa, a bolnu chu ama chu akigel lha lou lai se a chu thil chu hithei lou di in na. Chia chu, chi banga chu tekahna chu sao thim a chu kan sei ta in na. Langa ka loinu jong chu sei bang uva chu video masa jong ka sei tan. Hiti a video mai ho a ga houlim belbul a, ga pala belbul ahilou le, ga ngal belbul ho jong chu abol lou hin. Eihon jong i no pouve na. Force jong iti pouve, hiti te in iti pouve, ahivanga chu, ei jal a chu, ajipa support na jal le, tosot na jal a chu aman jong pan ahin lah jeh a. Hung lut ngal ahi ji tah jeh a chun na, nahon jong, aga kihoupi nom nom jong le kihoupi uvin lang, fill in the blank na pe nom uvam, moral science, higher education, ahilou le, match the following, choose the correct answer, ti ho jong na, na ga bolpi nom u jong le. Chong chu ahi mo na um poi. Ajeh chu live jong hi hoi pouvin ka hung lut khom jou ji hon poi. Sei banga chu toh le tham kibang hi ka toh hon a, sun dung le ka sun touna hon dunga la ka live khom hon a, hiti a hi, ka hung um khom hon ti lou a chu mun chom chom a na kitong ahilou le, toh le tham chom chom chu in bol teng ahile, thei ji lou hin na, hijeh a chu tuni lha hi naho dinga jong na jinu hoiya um ham, na jinu jong hin jaosah ji in ti ho dinga chu chance hi ong sopite ho. Hijeh a chu chi hin alha su ahile avel a ka changa live kan bol kit na, ka hung pau pau kit na, ka hung mau mau kit teng ahile vang chun themmo nei chan lou diu ahitai. Chi a chu, hichi chu he chil chil u hitin na. Tuni lha hi ama jao pet pet na hin. Kihou khom u hitin, nui khom u hitin, kipah khom u hitin, lam khom u hitin, ti a chu. Hung kihung lut ahin chi a chu thumbnail ho a jong ka jinu hung lut ti chu. Phondohna kan nin, title jong kan pen. Hichi a hung lut lou a, khonung khum a le, ken ka mu man poi. Ken na jinu chu ka mu man poi, ahung lut kha poi. Nang bou live na bol ji e ti a, itobang ham khat na oimo na, themmo na. In chan kit a um ahile vang chun na. Dan dungjuia chu capital letter punishment ka pe ding ahitai e, na kihet uvin sopite ho. Kei ka houlim lim kit na ahile ka jinu hi amit na kichi ding, kanja kham banga. Ana, che imut so pan kit na ahitai. Ana ngui kit ding ahitai. Hijeh a chun, chomkhat jong ama toh kihou ding na go hitin tua hi pung ijat tam. 8:13 bou hi nalai, akhoh na um poi na. Ama chu phat in ape diu hin kei lim le mel jong chu hin ha musah ji dang ka ting na. Ama ka kimu lou le ka hithei pon. Ajeh chu kei hi ka neo a pat na na phat vep dei ka na hin. Phat vep ma ka kivet na ka kilhim ji, ka lim ka na vet na. Ka hoi ji ka ti a jong ka bol ana hi pon na. Tu langa hi koiman phat vep ho mirror ho chu kimang lou hitan. Hichi smartphone hung sodoh hi kijen dan dan hi tua hi phat vep hial a kive a na. Tia hi lungmong sel a. I kivet na ahile, i lim i mel hi i kivet na ahile. Phat a hi, phone camera, selfie ham ahilou le phat vep ho khun kive le chun, na lunggel ijat ham khat um ding. Na lunghel kom jong um ding, na nuijat na kom jong um ding, na kipana jong um ding. Mihem hi ei le ei kivet le, ahivanga jan khangkim dung ho le vang ha bol hi na kivet na hi le, ajo le ajat jat hi lou lou hung sohdoh le na. Na thi mil thei. Ipi hi le, iti dan a chu kei bou ka houlim kit hitam ka he kit ta he. Ka jinu toh kihou dinga live stream hung kilut na iti kit hitam. Ama jong ka houlim toh chet le, amit ana ngui cheh, ana ngui cheh a ve tong. Ka den. Ka du ka ngap lha lo. A imut soh val ding hite. Ka jinu hol hol ho chun ipi seinom dohnom nanei u ham ti chu hin kidoh uvin lang. Imut soh jong um thim tan, tuni vohsa ga kineh le na. Ei lhim jen jun jeng tan. Ipi pi hi le. Nana kihou diu hi na, nangho jong. Na mit chu ha sal soh o khat ve. Ni mu lhu kit gu te. Koi toh kilo nasah u ham ti ho jong chu hin sei tauving kati, nangho tah jong mo in ti na khai hi le. Ve chu la na ve uvin. Pao la na pao hih uvin. Ole ka jinu banga nangho jong hin ka thusei kilhimna nanei gam u hitam ka he. Hitia i kibol u le hoiya pha diu. Ka jinu bon kum 10 lang hitia ka thusei ka houlim kilhimna anei bon he tuchan geiya. I lungthim dammo hi a, i lung i thin dam thei lou a. Nangho kisan he kati. Mi 20 val na um u hi chu. Ka jinu toh puma hi mi ijat ham khat nahiu chu tua jong. Mi 20 na val u chu. Ahivang koima na pao lou u chu lungdon um dan na. Tijat lungdon na um jiu. Ka thusei, ka ogin, ka houlim hi nangho kilhimna ding ahipoi ong. Sopite ho. Ka jinu jong ka sei tha hi nangho seh seh kati poi. Ka thusei ka houlimna bol hi kilhimnan mang hih uvin. Ngai uvin lang kihoulim utin kidonbut u hitin. Nanghon jong na seinom sei uvin lang. Ken jong ka seinom um le sei ing kating. Meeting tabang hi na. Tulai khantouna dungjuiya chu, YouTube akiti le chun live a hung um ahile chun, live ati le chun apet pet na na, tina ahin. Aphat chet apet pet na. Khonung khoma hilou na apet present tina ahi jeh a chun. I lunggel ho i seikhom diu ngai. Ka loinu jong pao pon. Aseinom ipi topic ipi i diu ham ti hi. Question i bol diu ham, ole ken kan bol tho di tam, nanghon na bol diu ham. Ti chu hung kihou kang go, ka vohsa neh in, nangho ma le in kei o le kei o jong chu ka im. Ka lubuh sungin agingin ei lhim te. Atin jong chu asao thei na lom hi ta lom lom a. Lhon deh duh e. Tuni got chomkhat hun kithoh chu kana bing le lu e. Tuni bon chu ka kikhoto chu kei chun. Kin kichai pa chu go hung ju di tam bon kati a vang phat um a na. Bu kine man a. Chikho he, my wife, ka jinu. Ka ji lun lai he, ka ji lun lai. Hoija hoi hi ve ve. No makeup, natural beauty he ong ma he. Lipstick jong nu lou, tin lou seh seh kinu he ong. Lipstick jong nu lou, ha jong not lou. Amit mul jong hi akibeh thu hi bou ve o. Natong mi hi jeh a chu athei nom ha ana. Mitmul ho jong hi avo mui hin. Tuni chu kin a kache hon ding jeh a an kibeh thu hi ong mitmul jong. Jingkah le akon doh di teng le kho lha kit di tai. Mi tahsan ni. Chu mo kisun lel lel ji. Ipi nasei nom um a. Tuni atui tui ni a i kon doh na, i chi doh na chu nom na sa na am? Nom na sa ong. Nangin ipi sa na ni ai? Vohsa. Nangin ipi sa na ni am? Vohsa. Kong ijat na ni na? Kong khat. Kong khat. Hi le thum vei jen na lhun hi lo. Chu chu si. Bu ni na sa mong mong. Mi la a bu ni nang, bu ni pi ngam jong um lo. Mi jousen avet hiti val behseh. Lhai loi loi. Tuni lha kihung live khom hin na. Account ho jong hi, YouTube account jong hi, ama a jong kho, ama phone a hung kimang khom pin tin, ama jong adei phat phat le na live an bol thei dingin account jong hi ama jong, ama phone a jong kho kikop pi ding. Ama toh jong jing, i dam u le jing nikho a pat na ne kimanchah khom khom diu hitai sopite ho. Mun chom chom a ka kon hon jong le, toh le tham chom chom a ka bol hon jong le, bol thei thei hin bol hon ing ka ting o. Tia chu. Ka battery chu ijat tai, 50 ham, 59 ham. 8:21. Tuni lha chu, mo a chu. Tuni vai kun lou hi hon jeh a chu na. Vai kun ni hi le, ka thei o. Ka i le ka vohsa ni chu hung nam hi, thip nam te. Ka den. Pe la jing. Anom hi be. Ka i chu na, i khat chu, vohsa chu atui, ipi tai, athao tui pa ho na, tam behseh nin tin ka i le, ka ti. Ka na athip lha e. Tom hen no, ka ren. Ka lungsetna len pen, ken nang ka hin pe tai. Ka lungsetna len pen. Sorry. Mona neilouvin ka na lunghanin ka na. Sorry. Iti na ngai. Ush. Ka lungdam thei ta, are. Ei ha. Iti ti jong hi tai mo. Phone jong chu, okay. Khot kham um a le na. Tripod na scan chun he. My love, beautiful darling, good night. Iti tai la jong chu. My life, beautiful darling, good night. Ka che tai, nei sumil lou jeng o. Ai khat ipi ti sei, ti la, audio kiset um lai a chu na. Ka ni kidei hon lai ga kiti le. Ka ti, ti a chu tap ho speaker hung le na le ji chu o. Tulai che. Woofer neo cha cha su in din a gin khong thet thet na. Chi lai a chu speaker len ho ha ha. I hung kilungnop mo thim le. Ka kah vet lhih ji a na window ho a, ama hung suh kan mu ding le. La kah kiha a te ma. Hin gel u neo, mela lom hinam. Tua nang ngai jin cho, hava nuia ka mau jing. Yo ko te Pathen thu sei hon a kah la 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 an sa jiu kon kilo. Pulpit a speaker hon houlim a bol bol a, a kah la la an sa jiu. Hin gel u neo, mela lom hinam. Hichi hin ka lunglai a tong kha mong mong in hi sopite ho. Hichi la hi kana lha ji ana. Hung suh teng le. Khen ding in got teng ahile. Hiche speaker chu inchung langa ka tadoh ji ana. Ahung hou le kan lha ji ahi. Na lungmong thei behseh jeng uve na houlimna ngai hon jong. Ahilou le ka neo a pat ka hin thusim kan jan sei dem. Sei khovah jong leng na. Sei di chu dei hih in ti ong sopite ho. Jou jou i sei jong le, nom a, nom he i lunga hung doh doh. Ka hel lai a chu, ina kholai lenga ka che ji. Aloi khat um in tin ka hung houlim kan pat chu he ka te ka lunga hung doh doh ka ma don don ka sei ka sei. Aloinu la ka den chil akithal toh. Khatvei le achil akival lel toh thi dih dih hi ama pi hi. Tapsah langin tehse bangin ku jeng jungin kitung in tin. Anui chu jaji tho ahi vanga chu nui di chu kitom lah ne. Nui ji lou aloinu chu la ka den thi di kisa jeng. Keiho thum chu ka tou jiu tapsah a chu ama chu bang langa chu alu angah ma chu ti kiu agen agen thei. Anui chu ja mama ahi vanga chu iti sei ding ham, dongma hina khat a chu ga ki smart sah bang ne. Ga nui pal dah dah chu bol nom lou ham khat hi dia, ei chun khoh na kisa lou. Aloinu la thi, nui thi ko ko heng ama la kigumsah a thi di di. Tin lou na kinu na. Kimu ham ka het mang doh de. Het mang lou di chu. Na tong min hi ja chu tin lou chu poimo hi chu. Mitmul, na mitmul na het lha sang a chu na. Tin lou na nu jo chu pha jo. Ka mitmul ka het lha. Um chu khet bu um ta chu na. Ama hi kibot kha hi e. Ga ve. Akisei jing tan na, atah tah a he ho jong chun het diu hin na. Atah tah a he kha lou, khosung mi le ho jong chun. Vang chun het lou mai thei in sei bang uva chu ama hi natural ti di hi jeng e. Makeup, wake up ipi ho jong bol lou na. Hitia chu, tamjo a jong hi mai phit lou na jong tam a tam. Khatvei vei le chun ipi ham kin thupi pi a che di teng le bou chun mai an phit ji an. Savon a phit chu hi adang na nu pol le lu jong um lou. Lotion ham khat. Glycerin ham khat na an nu le. Ti chu hi jeng hi. Mai nu a jat jat chi ja hi na. Hiti tabang mihem khat kipui kha hi ki ol mong mong. Pathen thangvah um hi. A kisim sim ho ahilou le makeup bol jing ho ho le kati ho i lhusa jing ve ta. Ni e di hol mala in makeup ni e thei lou makeup min. Gola in va kit le la makeup jouse. Lhau lha chai. Ka lungset na len pen. Ken nang ka, are, ka oi hin in he thop te e sopite ho. Tuni ka meni he. Tuni ka meni hin in bol gu pan pan thim ta bou e. Ka oi hin in he chip chu. Mo a chu, hai, na loinu a kimu kha hi e na. Hin jao su. Ni ti ji ji uva chu. A um pet pet, hai, ga kitu thei pet ha chu kan i khat hin. Imu jong imu tau tin kei jong hi jing le, kana tohna bana tuni chu kina kiche jeh a chu na tute kin khat na kiche jeh a chu na kitong lou hi jeh a chu nom tah a chu hung ki live ti di hitan. I dam u le jing le hin, kana tohna ban tula, na ka tohna jiu kol ho tohna kun kit ding, tong kit ding ka hi jeh uvin a ju le kitho lel khan din kei jong ka thai thu jin ka imut se che che. Jingkah jong le imut set le itho gei le. Chadu kihi jeh a chu cha iga don le bu kineh nom ji talou ong. Bu ne louva vaikon hung ngai ji. Tua ama hi kanatoh nau kakon nau hi hoilang ham ti jong asuhsah jong kihelou na. Eipoh poh nau, eikup kup nauva chu katoh jeng u ahi jeh in kihethem u tin o. Phat dang dang ho jong le video ho isem uva hijongle lunglut tah a ina vet ji diu. Chule, kakipana ji tah khat jong hi video ho ga kisem a, kham kham a YouTube ho ga kibol a, itoh itham na ho video ho hi ga kibol ji le nahon jong nei support mama jing uvin na, jeh a hin kakipah mama jin. Nei support na ji ho jal in, video phatah a ve jing a, comment hoi tah tah hin pe a, comment bol cheh cheh hi jong le video regular tah a ve a, hilou le iche ivana a, video ve kha hon na video kave in kakipah mama jin lungthim nop um e, lungmon um e tia sei jiu le ei dinga jong kitilkhou um um mama jin ajeh chu hiche channel hin kisem lou ahilou le kei hin video kasem lou hi ahile ipi ham iti ahile mihem hin tahsa le lhagao a, lhagao lang thugei jong chu gasei da tau tin na, tahsa hinkho seh seh a jong mihem in ipi ham hi ihol pen iti ahile kipana, lung-olna chu mihem jousen na kihol pen. Ahaovin jong hiche hi angaichat jing. Avai in jong angaichat jing. Hichen hao le vai khen pon na. Ima kini hi jong le, jeep le car ahilou le in le lou, building, shielding, min kicheng hi hen lang kini hi jong le. Hiche mihem in kipana lung-olna anei thei pa chu, hiche chu mihem a dinga hinlo ahilou le, kipana pen, lungmonna pen hin na. Tia chu ken video kasem lou jin hi ipi ham tia le, ahaovin jong, avai in jong, akoi hi jong le, avetna, akipa a lungmonna, nuina thei a, anui a, lungthim ol tah a mihem hinkho, damlai hinkho inei sunga mihem ikipa ding, ilung-ol ding chu hi na, thupi pen ahi jeh a chu. Ijat nei hitin ahilou le, sum le pai crore crore nei jong le hen, lungthim kipana, lung-olna mihem in inei lou tin chu ho chu, iti sei ding ham, kipana eipeh thei ding kit lou hin na. Thil chu kibang chet na kimu thei lou hin. Haona jong ahilou le, ima thil jouse hi leiset na hi abon chakei a hi, khut khat na kichang khom thei lou ahi jeh in. Thil hi lhehkhen dan, ahilou le gelkhen dan hi thep ding, chule lungthim olna le kipana pa jong hi eiman jong ha hol a kihol ding, ha peh a kipeh ding tina e. Ha hol a hol ding ti mana chu mun tina va ana sum le pai suhmang a va le ding tina ahipon. Kati ahung kigo pha cheh cheh kei chun. Imut suh khe ding tam kiti ahung kigo pha cheh cheh kit in. Jong le. Aman jong, kasei nom um e ti jong le hin tin. Ati lou jong le. Tu jong chu nahon het lou, kalu poh khu a lha kit hin. Katuh khu lang hi jeh a kimu lou hi na. Chia chu mukbang kabol hon na jong ihoulim sot le. Mi anoi langa Chennai banga mi ana si ji a. Ipi na. Tuni lha chu kalung adong e iti ham. Ipi o. Are. Lunga comment so ana lut kit na ipi ti a. Ana dimset na hi la. Acha. Ipi ti ham, sorry, sorry na. Lungset tah in neina ngaidam uvo. Comment chu um lou va hi. Chijeh chu kachuti houlim hi ti da le. Kei vang chu tua chu ban icha hi na comment hi kasim a, donbut thei thei a chu kadonbut peh hin. Eina ngaithem teitei u. Comment chu aban chi lou va ahitai. Tua chu hung lut na hi athah a. Kei themmo ahipoi o, YouTube team ho i ngoh diu ahitai. Chilai gei hi ka phah ahi chu. Hoilai hitai. Le kai su tam. Tuni lha chu khet nu ma mo looking a great, ahoi na loinu chu ati gei hi ka phah ahi chu. Hiche a phat na chu aban chu umlou ahitai. Kei themmo ahipoi. Ban nei cha ka donbut ji, tu kan donbut thotho di. Achaina kana sem hitan hijongle khoh hi kipat thah kit diu. Ana um soh kei vo, nommo isah lou diu. Please forgive me. It's not my fault. It's a fault of YouTube community guidelines. Mickey Chang, कैसे आप लोग दोस्तों? ठीक हो बराबर भैया जी? ठीक हो, ठीक हो बा? El Ningwei, love from Assam, love you too. I'm from Sukhanjan. Mickey Chang Ermun, kei jong nang tabanga ji hoi kati. Okay, khoh lou. Xerox in bol thei hena, ji hoi na dei le ana ngai. Tulai ima jouse Xerox kibol hitan na. Nang na nanga hat de, kei jong nang tabang, Mickey Chang fans from my village. Okay. Thank you, thank you, Mickey Chang. I'm huge fans again. Roll back and roll back from my country. Mickey Chang ken, kan like, ken like e, okay. A thim rau, nui na thei hin seo, chomkhat nui u te, okay. Ban ni cha kan sim lha ding jong sopite ho. Ahoimo pa Kuki, na loinu chu anui che vale, i vet le i lunghang pet nang kinui doh e, kijen e. Okay, kihe talou hi nui che ham, avat thim ham kahe. Seikho Kuki guys, like bol vo ong. Okay, okay, okay. Brother, thank you very much from the depth of my heart. Without you, I'm like a fish out of water. El Ningwei, iti kihoupi dia pao lou mong mong chu. Ka den na doh lou jeh uva pao lou hi chu, na hon ima sei lou chu. Themmo vang nin chan kit uva le ti chung thu a ken ka khut ka kilhau ti tai o. Mickey Thangsit hai, Esmin ka den. Na kui a khoi khoi jing e kihe talou ho. Esmin. Na sopinu hi iti hitam, anap suh ham, iti ham, chigu ham. Go Diary, nilhah pha, nilhah pha, Seikho Kuki, na kui a khoi di di ji, khoi ta hita. Min ha pho ta so. Esmin Neo Rose chu la khat hin sa sa o jar, okay. Jing nilhah le hung kihil in tin thai nilhah le hin sa tan te o. Jessica Haokip, hello from Delhi, na video ho hi ka vet nom ji dan, specially lou lang ho. Okay, kipa um mama jing e. Lou lang ho a hile special mong mong a hin kisim ji hin na. A kiboi mama ji in. Tong lou va le kithei pon na to to video i sem a hong le chun kiboi chang hin. Sum le pai a um a hile vang chun tong lou va na video sem gun thei hin, ahivang a chu sum i nei lou ding le na jong to ding video hong sem ding ahi jeh in. Ipi chu hi jong le ana ve jiu tin, ana kipah khom jiu te ti chu e, Jessica, thank you. Seikho Hao, na hi na kui khoi khoi jing a. Kihe talou hi ijat khoi doh hitam, kg a kijoh got ham iti ham kahe. Ahoimo pa Kuki la khat sa sa o, okay. Sei bang o chun jing nilhah le hung kihil in tin, Sunday nilhah lang le hin sa kit tan te o. Go Diary comment hin sim to, okay, ka sim to, ai, ka sim lai pet ta e, oi pu. Delete ho na, ajo a chu tang den e, comment aban ka mu lou jeh a chu kana chu ti houlim sot den hin, ti lou va le sot na ji kichai diu hitai. Seikho Kuki na houlim sot val ta chu. Achi chu ka sei ta chu le tua chunga pa ka donbut tabang chu hin na. Comment chu aban na chi lou jeh a chu hiti a chu, aban um lou va hitam ka ti a ka donbut lou kei chu houlim thei thei a kana houlim hin na. Ka hung lut kit na khat vei ka out nga ka hung lut na ahile chun ti a hi. Na kigol dim sau sau la ka kiphalam mama jing in hi jong le i kihet them diu hi. It's not my fault, it's a fault of YouTube community guidelines and copyright. Na Didi, la sa sa o, okay, in sa sa diu hi, Chongboi Chongloi. Bu kani e, ana ngai hi o, okay. Hin kine va in, hin kine va in, keini jong tuni na tong lou ka hin, themkhat ka lip jep hon nai na, nidang ngai na chun. Ahivang a jing le hin na toh ka lap hon dem, ka lap hon lou dem ke lou. Ana Sanem Khongsai nilhah pha. Na Didi, la sa sa o please, okay, in sa sa diu hi na, jing lang thai lang le Thangpu Haokip mangpha, okay, mangpha. Kamboi KK, sopite ni, nilhah pha, tu nilhah kopa live kimu chu lungmon um lheh bou ve. Pungkal 3 beh live khom u te sopi teni, okay. Mai jong ka kiphet thei na, nahon na jo thang u le chun kei chun kho ka sa poi e. Mai ka kiphet u tin, na jun le ka kitha theng u tin hung lut kit u te. Ashley Haokip, Asi Haokip, U Keng ne ho toh nangho ipi nati u hinam, kinaicha nom khom. Seimo louvin tu te di ding ahin ima kati hih uve na, ka kijot tu nalai uvin, keiho jong ka che uvin, amaho jong ahung uvin, hiti hin ka um nalai uve sopi. Esmin, hei ha comment ho chu sim tang o, kipan o, na houlim sot val te. Ajo Ayong brother, Seikhao le Riu Diary ka donbut ahitai na, comment chu ana tang den a, kimu talou aban che lou va ahitai, che a chu ka au nga khatvei ka hung lut phat kit le comment chu hung kimu phat aban nei cha hiti ahi kan donbut jing e o sopi. Esmin, ana numo nasa hih in o. Seikhao comment ho kipatna pat hin simsah o nang, Paolele akija in, na loinu pao akija khapoi. Hiche comment gangchel a sim dinga chu ama chu upai aum tapoi. Ajeh chu khat asim a ahile ikhovah diu ahitai o. Chongboi Chongloi, pao na jeh ahi, pao na jeh ahi na dei dei hin ti na loinu hin. Okay. Ai, ipi jongle ei dei phot u le chun kipah jeng u tina apha hi jeng e. Kamboi KK, natural beauty is the best atiu chu in, ha, sapten sopinu chu ahi e. Okay, thank you, very true. La na sah lou di ha, farmer, la hi ga sah da tau tin na, ajeh chu la mi lou khat toh kium khom ahi jeh chun la lang chu ha bol da tau te. Chongboi ne neo simsah to pao. Asa man asim a ka den. I kikhen vah diu hinai mu, kikhen vah di kigo he. Seikhao, na loinu phat 10 hin pe o, nang pao ngen ngen akijai. Ka pe pe jeng jong le phat chu jan, akipatna apat ama phat ka pe a kei ka pao pao jeng. Aman phat alo lou jeh a chu la, aphat akilo a apao le chun ipi dinga ka pao pao ta ding. Eimi Boboi, tulai ipi na bol ji hon tam, nangni mama na he, tulai hi kei hin kol ho toh hin electric langa hi ka kun ji a, ka loinu hi aloi ho toh lom ti di ham. Kun khom ji uva natoh hi bol khom khom ji uve. Nome, nome, Diago ki Robert bro, na jinu la hin sah sah o Julie. Happy couple o cha nom lhon u te, ni kingailut hon dan, keep always. Mai phi hi jongle brush beh na bolsah teitei u upa. Okay, bolsah diu tai jingkah a pat na. Thanglenmang, Thanglenmang, upa mukbang hin bol kit ho. Okay, in bol kit diu hena, sum le pai kan nei hon ting le. Mukbang chu kimo bol bol thei lou hena. Mukbang hi ti mana chu, imu a chu vut loi a bang le lu a um thei poi hena. Money, meat, pork meat, chicken ti ho hung ngai ji e. Hoisi Singsit pau, tuni chu khutbu namu chu nakin ham? Kati o, tuni nan ti bep min khutbu kamu na chu ningkum lang hita lou. Ningkum thu phat na, ningkum thu phat na chu kakin hi di dan. Kan sim chai kei tho tho hi na. Kei chu thil chu mo bol bol lou di kiti, koima mihem jouse lungvang ja kihol jou pon hijongle, ei supporter kiti chu na, ei support na live kabol a hilou le video ka upload na comments pe kiti chu, comments sen lang pe hong le, le donbut lou a kakoi ngai lou hi tuni chan geiya hi. Pu le. Ajeh chu social media kiti hi kiletsahna thei jong hilou, kineosahna thei jong hilou, lungneona di jong hilou, kiletsahna di thei jong hilou pi. Chea chu loi le gol pha pha kiholna hi ken Facebook hi kum ijat ham khat kan man a, tuni chan geiya chea kache kavana a jong Facebook ho a kakihetpi ho mi tampi kingailu tah a, ama chu nahi ham tile henge itile tua YouTube a ga kibol le. Tia hi, hithei chana hina comments ho jong khu kajo chana reply kabol jing hi. Ti chu igel khoh jal hi na. Min ei support na ei tosot le, thil khat koidoh a na. Kiletsah tuh kahi chu la mi don lou dai lou a kitu. Kei mi khat kahou va na, ahung i khat thim a, ahung kiletsah le chun don lou hel mi kahi jing kahi na chu. Hoisi Singsit o hi ja ham. O. Hi chu o. Go hat lou ham tuni chu nangho lang. Tuni chu keini chu Langkhol Jangbur sang langa hung na. Kina kache honin. Langvang chu ju dih lou. Kin kichai ding kon, bu ga neh ding kon langa chu hung thim bel bul in tin. Bu ni ho ge ya zu man ha sina. Nilhah lang kahung lang uva gari a kahung tou uva na. Kahung pi lang, Kanggui lang ho kan pha uva vang chu go chom khat hung ju a. Themkhat kichop man tho. Keiho lang vang hi tulai hi go hung ning jep ma kihe chu. Ana ha ju kei ji. Pung ijat ta, 8:45. Nangho thu thu hi jing e ong. Ajo langa kasei banga chu comments chu net hoilou jeh hidem ole ipi boi hidem comments tang den ahitai. Hiche a chu donbut louva gamtin kasei a houlimna na. Iti sei dem sermon type tabang chu kabol a, kachuti mun den hin na. Nangho chun na comment chu na bol uva. Iti houlim lim ham, comments ho sim louva, don louva nei nati diu hin na. Hiche pa chu nei hetthem teitei diu hi, avel vel a kan sei hi. Um louva hi kei screen a chu na, aban akipeh lou jeh a chu. Aban chu iti kidonbut ham jeh a chu, apha ding, ahoi ding tia igel ho a chu houlimna hin kibol e. Hoisi Singsit, naloinu chu koi phung ham, ama hi Kipgen mama ahin. Phung sisu naman hi pon na. Khuplung ho ahi. Phung sisu naman hi poi o. Minlar Kipgen, ka u chu achalpang ga cho vo heru. I kho ta. Ipi chalpang kichop ding. Film tho dan dan a. Heru kati lo. Kho lou pi he o sanga se hero chu kingai nom. Hero kati lou, he o kati. A kho hi be e. Hero jong chu na kihi nom chu le bet sanga se hero kihi nom chu le. Thing pe na hero kihi a, i lunggel a chu ti la chu, i ji nei masanga chu hero kihi a, ana langa nu hi actress nu, Ice World War ka yor, vet jouse, a gollhang hon tua hi, ahet diu ham, het lou diu ham pa vang chu kihe talou na. Mi khat in dei tu chet le chun na, i vet jong le Kajol mit a hung kimu jeng. Chandra Jul mit a hung kimu jeng. Minlar Kipgen chapa, ami chu le ka sopi mong mong hi in. Kosik. Kosik ti dan chu na sopi mong mong hi. Ahi, nan ti dan chu. Phung sisu na hi lou va. Khuplung ho na hi ham nang jong. Minlar. Khuplung ho na hi le Pu Teo na hi di hin na. 1000 to hin le lut jel o he pu. Ka pu. I phung sisu na man hi lou va. Khuplung masing hi va. Chi ve tang na sopi nu hi. Kajol cho na di bi hin thot tang. Lipstick cho na di bi hin thot tang. Kol ho tin lou an vai a tuni am le lu a hung va lu san the thu a. Jairo Kips tu jan na mang han nop min ti na kipa hon dan chu, okay. Mang jong ka nei man ji ham em ka he. I imut le ka ti. Angol le athi bep bep khi ji a. Atah ba a ga sei ding a na, sei mo lou va mang jong ka nei man ji lou he tu la. Kei chu na, imu tang e ka ti le chun ka lu ka ngap lha le chun na. Generator start hi pai jeng ji. Minlar Kipgen ka u chu ka ti he in ngam lha typing ahi. Aba kini ham. Okay, kho lou pi. Kisim tu tu a ki tu tu ji. Hello. Ei. Ka imu, ka lu ni ta. Kei jong Khuplung ho ka he. Tua ju ta lou pi a. As pute loinu sopi ho chu na hung lut sau sau jeng. Jan khang nang hin na ngau hi dam u le. Khuplung ho ka he. Okay, apha e, apha e. Ka loinu jong hi Khuplung ho ahin na. Kei vang hi kisei doh da tang e, kei hi Indian ho ka he. Phung le chang ho jong hi. Kei hin ka ha nom be ji pon na. Kuki, Indian. I from Kuki land, Boylen Kuki. Hello, hello, Boylen. Minlar Kipgen, ipi hepu nachi ham, ibon uva thakhat ihiuve, Khuplung che hepu kiti thei ipouve. Okay, he nop nop na na. Ihung kidai jiu hin, khankho nunkho, phung le chang thu ho hi kei hin, atheng pet na kisei jing le, ha boipi behseh lou mihem ho kahin na. Inge isopi chu isopi a kakoi jing ahivang a. Nang ipi nahim adu ada hoilang na abom. Aho abom ti ho hi. Khol khol behseh lou kahin, mihem khat chu ihi a le ikimupi a phung min ikhat sanga chu. Mihem hina pa na kingailut ding. In sap ten humanity, ahilou le kol ten insaniyat ati ho hui chi pi ahilou le nom kasa in. Ti chu kaphung kachang kangailu poi. Kagel kho poi tina chu kasei hipoi, ong hethem u te kan sei dan chu. Tuni vohsa kineh chu ka i jing ta in. Ka i le khong la, khong la ji in. Minlar Kipgen, na farm hal ho na mat to tam. Ache ho cha ban nang le, anu mo ahi pon na. Video ham khat kichi sel in last ding in hin sem tho in ka ding na. Numo support in ei donbut ni. Kati chu, nei pu nauvin ahilou le. Nei ngailu uvin, nei pu nauvin ka kipah mama in na. Nei tilkhou uvin. Tilkhou thei thei in jong ei tilkhou uvin. Iti chun i kipuna to uvin na. Hijeh chun ken jong video asetna lang pang ding chu ahipon na, achaina khat hin sem ing kating. Ana ve soh kei u te o, jing le thai le ka on le lou lang ka pah thei le. Jessica Haokip, hello from Delhi. Na video ho ka vet ji, ka thanop ji dan, specially lou lang ho, farming ho, okay, kipa um mama ji e. Nahon jong, nahon jong hiti ahi. Delhi a video ho chi chu, ajo lang ang chu ka donbut ahitan na, athah in hung kit jeh a chu. Khatcha comment chu lha lou hela donbut thei chana chu. Kan donbut ji ahi. Tha, Minlar Kipgen, tha aphu mo hilou, aphat pa mai chu una hi chu o, tha aphu mo chu hilou na. Thil khat, theiphung, theiphung ipi ho chu tha aphu mo chu ipon na, aphat he lut nin sasa yo. Ha, chu chu ahi jing in na, phat chu ahung lut nin na. Jamtinlen chu sopi gelsetna in vang sang hi ben lang na lhoh kichep dan hi ka vet le. Service hoitah na bol le chun kilom di dan o le na deilou ham farmer nahi jong. Ka ja tho tho e, damsel lhon in. Okay, chu chu ahi nai e na. Mihem hina a chu ijat jat kigel a service ahilou le, toh le tham, salary nei ti ho chu koi ham na. Athanom lou ding hijongle. Lekha simna ho bang jong, hinkho matric exam ho an kichai a hi suhsah umlou tabang a hinkho nomtah a an kiman a. Lekha sim ho suhsah um jong umlou ti tabang khat a hinkho hin kiman na. Hia chu service ho chu akideimo ahipoi. Tua chu igel a ahile. Kei hina dih dih chu iti sei dam, thil jouse hi kalunglutna ngal ngal hi kabol a ahile hin na, na vah ho khat kahin. Bol thei bol mo pa thu chom in kagel in kalung pa hin kahacha jo in na, lungchang pa jo hi. Lungchang pa hi ka ha cha jin. Ti sei dam ka ji nei masang ho bang thil se khat bol nge ka ti le ka bol doh ta ka jin a. Hi thei lou ka hi jing in ka bol chop jing a se jong a pha jong. A tu a chi hi pha in te ka ti a pha ding a ka gel khat jong chu ka bol chop jing na practical action ti di ham. Practical action a jong chu. Hiti a chu ka bol a hile kei hi ka lungthim na va ji hin. Chi a chu sei bang a chu service ho bang jong chu koi ham a dei lou ding na sum san ding. Lhalo ni a sum san ding chu kigel mama in hi jong le. Phat le nikho ho chu ana kile khat na um hi tan na hi jong le. Lou natoh a theng pen, ti di tan tin farmer kiti a le chun. Eiho chun farmer chu, henge ti lai jong chu jat jat na i gel diu. Hichi lou lhou mi, lou bol mi, farmer mu chi chi vo i ti u. Ahivang a chu i hin nau chu farmer. Service bol jong ahin na farmer na. Minister hihen lang, actress, actor hihen lang, Bollywood actor hihen lang, koi hijong le mihem jouse. Leiset chunga mihem hinna chu farmer. Na abul chu farmer ahin. Hia chu farmer athupi pen ka ga chan kha jong chu ka lung alhai mo dih poi na hin kho a. Tuchun, sei sei kit leng na sei ding atamin asauvin, hijeh chun, aban, ana vel kit u ti o. Jessica Haokip, ka thiltu ho na joh ji ham o, nang hon na neh jiu ham. Thil kitu hi i joh jong um in na, iti sei dam, thil khat kibol hi, mi ni seh seh, i ji toh eima seh seh. Thil khat hi kibol gun mong mong thei lou hin ajeh chu. Sum le pai jong hol ding, ei louna jong toh ding, hitia hi kum 10 val hi hin kilet toh a, hin kilhah kah hi jeh hin na kiboi mama jeh in. Ipi kigel vang a tulai chu apatna chu sum. Capital na sumpi, sum le pai chu ngai masa tei tei in. Hijongle keini a chu, chu ana hi thei lou jeh a chu, nikhat ni ni joh thei, ipi thei, ahilou le sum le pai hol a, nikho tha ho a ka kon hon a, hitia chu hichi ka neh kah hon a chu ka louna ka kitoh kit hon a, hitia chu ka hung gal kai kai hon a, Pathen lungset jal a, kum 10 val lang hitia hi kimangcha bep hin na. Hiti chu hi jingin achom lam lam in hin donbut ning kati o, na thiltu kati na. Minlal Kipgen, mangpha hon tu ka net hoimo val in kihoulim anop jou hi e ki ana pot tang. Ok, akhoh poi e, Minlal. Tulai hi net jong athuduh da pon na kihou lang jong tua bon hi kidang i, i hung lut u le. Akipei kul khat ahi. Tu chung, tu nilhah live chu na kipei kul tapoi. Pung khat vang i hung val tauvin hijongle akhohna um poi. Gousan do jing le nangho kho hung diu hilou ham. Ti dan chu keiho kho chu ipi matlap ma ahilou le ipi program nei a hung diu ham. Ipi thu ham. Taphou chu Changoubung ham. Taphou a jing le nangho kho hung diu hilou ham. Ti pa chu ahung diu, na diu dol pa chu kahet lou jeh in na. Kahe poi e. Oi pu. Jessica, na pon tho hon mong mong e kan pachat e, na hat hon e, kipa um e na ho. Hitia nin tilkhou jiu le. Mihem hina chu i dam a, i toh thei a, i dam a. Ahi, ahile. Hichu hinkho nom pen ti di hi jeng e na. Dam a i toh thei a, i neh thei a, lungmong sel a, i kicholdo thei a, ahi, ahile chun. Hinkho chu, hichu hi jeng e na. Mihem hinkho chu, extra umlou hi jeh chun, a spare umlou hi jeh a chu. Mihem hinkho chu, hinkho damlai chomcha i nei sunga chu na. Kipah tah a, lung ol tah a hinkho man thei pa chu, hiche vang chu poimo e, sopite ho. Jessica Haokip, na lou lang u chu gamla ham, agamla jong um in, anai jong um. Ajeh chu muchi kibang lou hi jeh chun na. Anai a, anai a, Apha ding khat um in, ahilou le, jou leiset na pha ding khat um in, chu ho chu na, anai a, mun khat a chu kibol khom jing thei lou hin. Agamla a pha ding ho chu, agamla a pha ding, alei toh kitoh ho chu, kive a, kibol a, anai a pha ding ho chu, chi kibol le phan ti ti a chu kibol hin. Tua nan sei banga chu, agamla jong um in, anai jong um e o. Ghost and Dog picture, oi pu, oi pu teni keiho kho a kem bol teni. Nangho kho a kem bol teni, hoilang a jing le nangho kho a hung diu hilou. Revival program um de chu. Che a chu ko pai pai ha. Okay, hiti dan hi na chule. Kei chun, nangho kho ho, Hengbung ho langa chu hung diu dan ana sei dan a chu kan gel hin na. Hiche lai kah chu confuse mistake ana um kha hin akhoh na um poi o. Oi pu delete hi o. Heumang ball na vet ji em, ball hi ka vet lou na hi asot tai. Ball vet pon khat kana hin na, sports a kiti le chun akigo masa pen kana hin. World Cup ho dung bang, ISL ho, ipi pi ho le. Ana kive ve ji in, tu langa hin, ti sei dam ball ho jong hi, akive man be ji hin, sports ho tournament ho um jong le, ball peh kiti hi ichi pat na hi le chun na. Khatvei i vet pat na le chun vet vet jing ding. Tina khat na um ji hi ji na kijou ji pon na, na tong mi ki ji chu. Chi a chu, atam jo a hi ka vet pat ji lou hi. Ka vet pat lou le bang chun. Chaina gei a chu vet lou di tina hi jing in i vet pat na hi le chun kilung vil vil jing na ban ding. Heu, Jessica Haokip. Nang favorite me ipi ham? Kei a bal and am kap. Kei favorite me chu, pork meat na ti di jeng e. Dog meat jong uisa jong ka du in na favorite me chu atam e. Salang na non vegetarian kiti lang ho sese chu kei favorite hi jeng. Vegetarian lang vang chu kei favorite hi poi. Gosando na jao di hinam ole gari kol ho toh na tou le le kit dia. Tuni jong kiji kit talou kol ho jong mi iga um le na tong khom jong kihi ana iga kihoulim pipi le amaho suhal toh ma kihi le. Tuni a kichi lou jong chu. Ya ni chu ka sei le thi ge gu a kol ho jong chu. Hijong le chun aphat le, thil umdan hilou le kin le dong. Poh dungjuia chu kimangcha hi jeh a chun a jinglang le vang hin che kit dinga hung lha kit di dan hi Maulang ti ho gei hi pha di ti poh asei kit uvin hoilang langa amahon ei polut nau, ei lhut lhut nauva chu dong ding tham ding kahi kit uve oi pu. Jessica Haokip, uncle Hindi pao jong na them e, mun dang a na um kha. Mun dang ti chu, state dang ti ho na. Avang ka um kha di he. Hindi hi, hi le. Neo lai a pat na kithanom. Gam tina kol imu imang toh kihou pao kiti hi, i thanop jeh a chu kei hin adih lou thu um ji pon na. I bol chop le hi jeng i ti le na, i bol le bol hi jeng hin i tho chop ma hi le chun, i kihoupi kol ho chun lungthim nei ngai chu pao kiti hi. I tho chop jeng a hi le chun a pao nei ho chun hiti na sei chu adih poi, hiti hi di hi an ti teng le na, doh doh ngai lou a chu. Hichi chu i kimelchih kit na, abana mi khat toh i kihou ding le. Hichi ei seipeh adih pa, hiti a chu kihung chal chal lai mo. Kei jong ka neo lai ti di ham school ka kai lai a chu Kangpokpi dunga ki um hin ka va le a mun tin. Hoi lang langa ka va a kol ka mu ka mang ka kihoupi e. Dih mong mong ti na hung soi. Thil hi dih in ti i ti a na. Dak i nei lai chan a hi. Kibui che, kibui che. Dih lou thu um poi ti a in bol sop ti nga le chun na. Chi chu a ji khat hung um e. Chi a Hindi pao jong hi. A i ti a hi ka tha na nom a hin ka neo lai a. Doordarshan khang lai a. Film a hung ting le, upa khat hi ka khova upa khat hi Hindi he khat um. Ama chu hung ji. Chi chu kei hin ama hung ta le chun che le pen khat hi ka kila ji a, a koma chu ka tou ji. langa TV a an sei jouse u, akihouna jouse u chu, chi chu ipi sei ham hepa kati le aman an ledoh le lekha chu na. Thum dan khat a chu dil jali ati jong le lungsung kong, lungsung mei kong. Ahilou le atangwadi, khatarnak kiti ho bang ne, chi ho po a jong kithem chu a. Chu chu an sei le, kei ajing athai le, kol lah dung kache teng le, dil jali, Vijay pa, ti ana. Film min ho le ipi le, tukra, tukra kal dung ga tia. Gam tin chu sei le, chun na hiche a kona chu, kihung machal chal a. School hung kikai kit le ma. I loi kul kol lah ngen na, Nepali lah ngen hi le Hindi pao ho a kihou hou. Nepali pao ho a kihou hou. Phat hung che che a school kai an kingah le, matric an kijo le, i loi i gol toh le kinung mu talou. Kinung houna ho, phone ho bang la, ana kinei lou na cha. Chi phat na chu kum 10 val 15 lang hi, ham le pao jong kitho lou ahitai. Hindi pao jong katho lou, tu langa hi, khat khat kol ho toh kisuhto le, i ga tho hi, hi jeng na, kitho jom talou. Ti hitai, pao, ham le pao jong hi i tho jom lai chan a thil kiti hi i bol, i bol lai le na. Ti sei di ham smooth a he. Kinal, kinal i khat ji in pao jong hi tho lou na sot ding le boi ji ke jong. Jessica Haokip, na thil sei chu kapi kagel tu e. Kaneo lai a Meitei film kavet ji uva kapi ka translate sah ji kapi in eithai da doh ji. Thil chu het di ting ting le na. Min eithei da tete. Ajeh chu min eithei da na chu eithei da iti a ngah di hi poi na. Thil khat hetna dinga chu nang jong na het ding tua na sei banga chu. Na pi jong chun na thei da ding ahi vanga chu nang chun na doh le na pi jong chun asei kit thotho ding na. Hiche hetna pa chu mihem khat koiman kipuhdoh thei lou hi i thi nung teng le. I hetna khat chu khat pehson ding, pehson ding hiti a chu, leiset khang che dungjuia mihem hinkho che dungjui banga chu na hetna ho ham le pao hen lang thil pha thil hoi hen lang jong le. Hiti a chu khat khat kipehdoh to ding na. In i het khat chu mi peh ding, min a het khat chu ei peh ding na. Gosan Do, sir, tui ga don ji tang o, akhoh e. Tuni tui kiha don tho nai na, akhohna um poi. Tuni mineral water ngen kidon ahi jeh in. Akhoh poi ni danga chu milong ho kom la anat phe pu al deh du. Neh deh du na, pan deh du ho kidon ji hin. Chatam be, okay. Yo lang le. Tui tui ne jong in bol hi diu ham ne. Chatam se na ti ham. Tui tui ne jong in bol mai thei hi live a. Pung 1 aval tai nang na hung lut be min nang jong na chol mama ding hin ka hethem mama jing e oi pu. Jessica Haokip, na YouTube channel hi khatvei ni a kamu pan video jouse kavet chu pungkal ijat ham jong kahe man hi. Ka enjoy val na jou lang vlog chu, okay, kipa um mama jing e na. Nahon hiti a hi pon tho ta video na vet uva gunchu ta na vet ji uva hi na kei hin. Naho jal a hi, naho support na jal a hi. Chadon na kham kham. Hilou le, sunto na kham kham. Kimanchah na kham kham hi kidel mai mai ji hin na. Nahon hiti a hi phat ta video nan vet teng uva le na. Kei dinga chu, siki muja na, atheng pet hin kisei le. Siki muja hilou le, chadon na kham, hilou le, atui khat ga neh na kham. Ti ho chu hin kimu ji hin chi a chu nei support diu hi na. Kei jong chu nom thu a kabol ji pon. Hiti a kei hin, content hi jat jat bol ding hi atam atam hi. Toumun in hitin houlim jong leng athum dan khat a kisei phat na thu chu hi pon na. Ni khat a video ijat hi jong le ka ngapsat hi. Ahivang a chu kei hin dan chu hi le theory le practical kilhon ding. Toh le tham bol ding, in a toh jong, athu jong sei ding, alim jong vetsah ding na, action toh kop ding, hiche pa kagel jeh a thu ahin na. Tulai chu ahah imacha um tapoi social media khang a. Touving kating video sei in ka, sei